Cześć, dzień dobry. Mam wielki zaszczyt i jeszcze większą przyjemność zaprosić Was w podróż, która na nowo zobrazuje wielkie bogactwa historyczne oraz nasze tradycje muzyczne. Dzisiaj porozmawiamy o dawnych Kresach Południowo-Wschodnich oraz o mieście Lwowie. Całą tę podróż współtworzy ze mną wspaniała postać świata muzykologii, autor wielu prac dotyczących miasta Lwowa, dr Michał Piekarski. Dzień dobry Państwu. Bardzo mi miło współtworzyć tę opowieść razem ze Stanisławem Łopuszyńskim, pianistą i klawesynistą, który również przybliży aurę dźwiękową omawianych utworów. Drodzy Państwo, dokładnie. A teraz kilka słów wprowadzenia. Drodzy widzowie, Lwów na początku XX wieku nazywany był stolicą muzyczną Polski. Złożyły się na to długie tradycje związane z uprawianiem muzyki w tym mieście, w którym na przełomie XIX i XX wieku życie muzyczne było wyjątkowo rozwinięte. Lwów należał do Królestwa Polskiego od XIV wieku, a dokładniej od czasów Kazimierza Wielkiego, ostatniego z Piastów. Znane nam są również tradycje muzyczne związane z działalnością kościołów i klasztorów, które powstawały przez kolejne stulecia na tamtych ziemiach. W XVI wieku pojawiło się Bractwo Muzyków. Podobnie jak w innych miastach w Polsce, statut bractwa zatwierdził król Władysław IV. Była to organizacja o charakterze cechowym, podobnie jak Bractwo Murarzy czy Stolarzy. W wyniku pierwszego rozbioru w 1772 roku Lwów znalazł się w granicach Austrii na 150 lat. Zmieniło się też życie muzyczne. Powstawały pierwsze instytucje muzyczne finansowane przez państwo, jak na przykład pierwszy stały teatr, w którym grano spektakle dramatyczne oraz muzyczne w języku niemieckim, a także w języku polskim. Dla tego teatru komponował m.in. Józef Elsner, warszawiakom tamtych czasów, znany później jako nauczyciel Fryderyka Chopina. W 1838 roku powstało Towarzystwo Muzyczne organizujące szereg koncertów i istniało ono przez 101 lat do wybuchu II wojny światowej. W XIX wieku działał szereg znanych kompozytorów, jak m.in. przedstawiciele klasycyzmu Karol Lipiński, skrzypek, znany rywal Paganiniego, Franz Xaver Wolfgang Mozart, czyli syn Wolfganga Amadeusza. Reprezentanci romantyzmu i neoromantyzmu to Karol Mikuli, pianista, uczeń Fryderyka Chopina, Mieczysław Sołtys, uczeń Mikulego w Lwowie i Camilla Saint-Sansa w Paryżu, a także pianista Henryk Melzer. Natomiast studentom, absolwentom oraz słuchaczom koncertów na Okolniku Henryk Melzer jest bardzo dobrze znany. Reprezentantem nurtu Młodej Polski XX wieku był Ludomir Różycki, związany również po II wojnie światowej z Katowicami. Natomiast ukraińskie środowisko muzyczne reprezentowali Stanisław Ludkiewicz i Wasyl Barwiński. Przedstawicielami nowych nurtów są Adam Sołtys, Józef Kofler i Tadeusz Majerski. Ciekawostką niech będzie to, że Lwów był bardzo ważnym miastem w biografii Karola Szymanowskiego, ponieważ mieszkała tam jego siostra, u której zatrzymywał się podczas swoich podróży między Tymoszówką, Wiedniem, Krakowem i Zakopanem. Świadectwem długich tradycji łączących Lwów z Europą Zachodnią jest muzyka renesansowa. Muzyka twórczości Guillauma Dufaya i Josquina des Prez. Utwory tych kompozytorów były wykonywane w Lwowie już w końcu XV wieku. Dowiedziano się o tym w wieku XX. W latach 20. Znaleziono w Miejskiej Księdze Rachunkowej właśnie odpisy utworów tych kompozytorów. Było to sensacyjne znalezisko. I świadczy to o tym, że w XV wieku Lwów był na bieżąco, jeżeli chodzi o twórczość niderlandzką, zachodnioeuropejską. Z Lwowa pochodził też jeden z najwybitniejszych kompozytorów renesansowych, Marcin Leopolita. Leopolis to Lwów po łacinie. Tak go nazywano w Krakowie, gdzie pracował na dworze Zygmunta Augusta. I jako Marcin z Lwowa tworzył kompozycję. Do dzisiaj zachowała się msza wielkanocna, Missa Paschalis, która łączy zdobycze polifonii niderlandzkiej, pod której był wpływem, z rodzimą tradycją. Są tam melodie trzech pieśni wielkanocnych, m.in. Chrystus zmartwychwstał jest. O Marcinie Leopolicie, jednym z najwybitniejszych kompozytorów renesansowych, w XVII wieku pisał też Szymon Starowolski. Pisał następujące słowa.
Organista króla Zygmunta Augusta urodzony w Lwowie. Marcin, oddany studiom nad poezją i muzyką, zajął pierwsze w Sarmacji miejsce. Żaden w Polsce nie osiągnął takiej sławy jak Marcin, choć nie miał nigdy żadnego zagranicznego mistrza poza domowymi. Marcin Leopolita uczył się z pism Sebastiana z Fresztyna i Jelenia z Tucholi. Niezależnie od tego, że nie wyjeżdżał poza Rzeczypospolitą, był na bieżąco ze zdobyczami muzyki zachodnioeuropejskiej. Doskonale to słychać w jego właśnie Missa Paschalis, która łączy to, co uniwersalne z tym, co lokalne. W XVII i XVIII wieku na terenie całej Rzeczypospolitej regularną sieć szkolnictwa muzycznego zapewniali jezuici. Mieli oni swoje szkoły od Wilna po Kraków i Lwów, od Poznania po Pińsk. Prowadzili zarówno kolegia dla młodzieży szlacheckiej, jak i bursy dla niezamożnych dzieci bądź sierot i tam uczyli w zakresie śpiewu i muzyki. W Lwowie jezuici prowadzili bursę. Mieszkał tam Jan Brandt, wykształcony w Rzymie teolog i kompozytor utworów wokalnych i wokalno-instrumentalnych. W XVIII wieku Jan Piotr Haberman, komponujący już w nowszym, późnobarokowym stylu. Oprócz jezuitów, tradycje muzyczne miały także inne zgromadzenia zakonne. Bardzo dobrze sławiły się lwowskie benedyktynki. W latach 40. XVIII wieku ich organistą był Johann Philipp Kirnberger, który był wcześniej uczniem Johanna Sebastiana Bacha. Także pośrednio lwowskie benedyktynki łączyły się z najlepszym kompozytorem XVIII stulecia. Tradycje muzyczne mieli także Bernardyni, którzy mieli jedne z lepszych organów w Lwowie. Działał tam Paschalis Turczyński, polski kompozytor, autor litanii i innych utworów. Jeżeli chodzi o Lwów XVIII-wieczny, to bardzo dobre tradycje mieli Dominikanie. Zatrudniali zarówno doskonałych kompozytorów. Należał do nich chociażby Jan Staromiejski, kompozytor, autor litanii i hymnów, jak i utwory też były wykonywane kompozytorów włoskich. W 1751 roku siłami lwowskich dominikanów wykonano oratorium Gioas Nicola Jomellego. Oratorium powstało kilka lat wcześniej we Włoszech, także szybka była recepcja utworu włoskiego w Lwowie. Wykonywano także pasje, czyli oratoria o męce pańskiej, pasje autorów polskich, znanego z nazwiska Kotowicza oraz Leopolda Pycha. Wszystko to świadczy o tym, że lwowscy dominikanie koncerty oratoryjne prowadzili jeszcze przed pierwszym rozbiorem, jak Lwów znalazł się w granicach Austrii. Drodzy Państwo, zerknijmy teraz, jak przedstawia się druga połowa XVIII wieku teatralnie. 1776 rok, pierwsza stała trupa teatralna. 1789 rok, pierwszy stały budynek teatralny przebudowany z kościoła pofranciszkańskiego. 1792 to wystawienie Die Zauberflöte Mozarta. Singspiel był grany już rok po premierze w Teatrze Wiedeńskim. W latach 90. XVIII wieku kapelmistrzem teatru zostaje Józef Elsner. Podczas jego działalności w teatrze wykonywane są niemieckie i polskie utwory sceniczne. Współpracuje on z nikim innym, jak tylko z Wojciechem Bogusławskim, który, jak wiadomo, jest twórcą polskiego teatru. Wystawiają polskie śpiewogry, jak m.in. Cud mniemany, czyli Krakowiacy i Górale Jana Stefaniego z librettem Wojciecha Bogusławskiego. Przełom XVIII i XIX wieku przyniósł rozmaity repertuar. Obok sztuk dramatycznych wykonywano opery włoskie, na przykład Wesele Figara Wolfganga Mateusza Mozarta, Singspiele i polskie śpiewogry. W 1842 roku z prywatnych funduszy hrabiego Stanisława Skarbka powstaje istniejący do dziś teatr zwany Teatrem Skarbkowskim. Wielki budynek mieszczący salę teatralną, foyer, sale redutowe, hotel, mieszkania dla artystów był największą inwestycją architektoniczną Lwowa pierwszej połowy XIX wieku. W jego murach wykonywane były utwory takich mistrzów jak Rossini, Meyerbeer, Bizet, Moniuszko, Wagner czy Czajkowski. Zobaczmy teraz, jak ten budynek wygląda. Drodzy Państwo, w 1900 roku powstaje kolejny gmach teatralny, Teatr Miejski, nazywany też Teatrem Wielkim, a dzisiaj znany jest jako budynek Opery Lwowskiej.
Muzycy tamtych czasów grali utwory m.in. Żeleńskiego, Pucciniego, Różyckiego, ale także Paderewskiego. Tam to właśnie 8 czerwca 1901 roku miała miejsce polska premiera jedynej opery mistrza Ignacego Jana Manru, wystawiona rok później w Warszawie, w tym oto budynku za mną. Wróćmy jednak oczami do opery lwowskiej, która jest niewątpliwie niezwykłym przykładem doskonałej sztuki architektonicznej. Drodzy Państwo, w XIX wieku Lwów miał bardzo dobrze zorganizowane życie koncertowe. Do najważniejszych instytucji należało Galicyjskie Towarzystwo Muzyczne. Powstało w 1838 roku i działało przez 101 lat do 1939. Do założycieli tego towarzystwa należał Johann Ruckgaber, który urodził się w Wiedniu, a w Lwowie stał się Janem. Był pianistą i kompozytorem. Do kolejnych dyrektorów należeli chociażby Karol Mikuli czy Mieczysław i Adam Sołtysowie. Towarzystwo to powstało na wzór wiedeńskiego Gesellschaft der Musikfreunde, które powstało wcześniej w Wiedniu. Chodziło o zapewnienie regularnych koncertów dla mieszkańców Lwowa. Towarzystwo z czasem też powołało szkołę muzyczną, która była pierwszą, nie licząc jezuickiej, szkołą muzyczną w Lwowie. W Lwowie działały także inne towarzystwa koncertowe. Do najbardziej znanego należała Lwowska Filharmonia, która powstała w 1902 roku i była konkurencją dla Galicyjskiego Towarzystwa Muzycznego. Działały także prywatne różne biura koncertowe, m.in. biuro Maksymiliana Türka. Większość organizacji kontynuowało swoją działalność także po I wojnie światowej, z tym, że Galicyjskie Towarzystwo Muzyczne było już wtedy Polskim Towarzystwem Muzycznym. Jedynie zmiana nazwy nastąpiła, za to dyrekcja była wciąż ta sama pod kierunkiem Mieczysława Sołtysa. Jeżeli chodzi o znanych kompozytorów, którzy występowali w Lwowie, to zarówno w pierwszej połowie XIX wieku możemy się poszczycić występem Ferenca Liszta. W drugiej połowie XIX wieku Lwów odwiedził Johannes Brahms. Na początku XX wieku były bardzo spektakularne koncerty Lwowskiej Filharmonii. Wystąpił Richard Strauss, a później także Gustav Mahler. W późniejszym okresie występowali także tacy kompozytorzy jak Bela Bartok w okresie międzywojennym. Lwów też był ośrodkiem, w którym bardzo dobrze przyjęto muzykę doby młodej Polski. Na stałe przez pewien okres działał Ludomir Różycki, który był też wykładowcą konserwatorium w Lwowie. Też wykonywano jego utwory, prezentowano jego operę. Prezentowano także utwory Karola Szymanowskiego, Mieczysława Karłowicza, także sztandarowych twórców młodej Polski, które były bardzo dobrze w Lwowie przyjęte. Za to w latach międzywojennych działało w Lwowie Towarzystwo Muzyki Współczesnej, które stanowiło filię działającej w Warszawie takiej organizacji. Chodziło o wykonywanie muzyki aktualnie tworzonej. Do członków towarzystwa należał chociażby awangardowy kompozytor Józef Kofler. Drodzy Państwo, mamy dla Was jeszcze jeden punkt programu, a jest nim występ artystyczny. Już za chwilę usłyszymy preludium Ludomira Różyckiego, które wykona dla nas bardzo ciekawa postać polskiej pianistyki, niezwykle utalentowany artysta, ale przede wszystkim mój serdeczny kolega Tymoteusz Bies. Tymku, pozdrawiam Cię bardzo serdecznie, a Państwa zapraszamy do wysłuchania tego utworu.
Dzisiejsza opowieść dobiegła już końca. Następna poświęcona będzie polonezom fortepianowym tworzonym w Lwowie przez omówionych kompozytorów. A zatem polonez fortepianowy w Lwowie na przestrzeni epok. Drodzy widzowie, do usłyszenia. Do zobaczenia.